Taze veya kuru ayva yaprağı. Ayva meyvesi ve yaprakları yıllardan beri öksürük tedavisinde kullanılmaktadır. İçerisindeki bileşenlerin boğaz yolu enfeksiyonlarında etkili ve boğazı yumuşatıcı etkisi bulunmaktadır. Bitkilerin çiçek ve yaprak kısımları demleyerek içilebilir. Tedavi amacıyla içiyorsanız şeker ilave etmeyin. Kuru ayva yapraklarını 10-15 dakika, taze ayva yapraklarını ise 3-5 dakika demleyerek günde 2-3 fincan kadar içebilirsiniz. Bir başka tarifimiz ekinezya çayı. Ekinezya bitkisinin ağırlıklı olarak soğuk algınlığı, nezle, grip gibi rahatsızlıklardan korunmada kullanımı önerilmektedir. Yapılan çalışmalar, ekinezyanın boğaz ve akciğerlerdeki iltihabın yol açacağı hasarı engellediği gösterilmiştir. Demlenerek ve içerisine 1 tatlı kaşığı bal ilavesiyle günde 2 fincan kadar içebilirsiniz.